Antonino Bianco konsidera la'ós dezastre mak estraga komunidade Fomento 2, maibé governu mak halo dezastre ba nia povu rasik. Liuhusi entrevista ne'ebé hala'o iha aldeia Fomento 2, suku Comoro, kuarta-feira, iha loron 8 fulan Janeiru, tinan 2025. Deputadu husi bankada Fretilin Antonino Bianco hateten, atuasaun ne'ebé SEATOU halo ne'e di'ak, maibé ministériu sira mak la hatene oinsá rekupera ho komunidade afetadu husi despeju administrativu ne'e. SEATOU labele hatene de'it mak sobu, maibé la hatene oinsá mak halo rekuperasaun. Nia dehan, se karik hasobu ema ne'e hela fatin, tenke prepara mós fatin di'ak ba vítima sira, tenke iha mós kooperasaun di'ak ho komunidade afetadu sira, inklui koordenasaun ho liñas ministériu sira, hanesan saúde, edukasaun, justisa no seluk tan. Nune'e komunidade labele sai vítima hanesan agora. Signifika atuasaun ida be SEATOU nian ne'e, nia halo, maibé ministériu hotu-hotu la hatene atu rezolve oinsá. Tanba ne'e mak hatene sobu, la hatene oinsá mak rekupera. Ya. Agora, por ezemplu, saida mak tenke rekupera? Se ema nia uma ita halo sobu tiha ona, ema ne'e atu bá hela ne'ebé? Emerjénsia, entaun, dehan Ministériu Solidariedade ho Ministériu Obras Públikas tenke buka dalan para oinsá. Maibé atu bá hala'o iha uma ida karik, rai ne'e ne'ebé? Ó tenke buka rai. Porque povu ne'e iha rai ne'e leten. Agora, ó bele rai ne'e Estadu, mas ó tenke buka rai Estadu fó sira. Para sira hela. Mas ne'e diresaun ida-ne'e terra propriedade ho Ministériu Justisa. Nia mós la mai. Agora, kestaun de saúde. Tenke hatene katak destruisaun ne'e akontese la'ós dezastre maka natureza, dezastre husi governu rasik, entaun tempu katak ema moras karik, tenke halo tratamentu, la mai. Agora husu fali, sira bá buka fali, ema Palang Merah, Cruz Vermelha mak mai. Ne'e moe boot, hanesan deputadu, ha'u sente ne'e moe ne'e, moe ba Estadu ne'e. Agora ida seluk edukasaun. Agora labarik sira iha ne'e balu universidade, balu eskola sekundária, balu eskola. Agora sira, haruka sira fila bá, sira bá iha ne'ebé? Ministériu Edukasaun ne'e responsavel halo sá? Tanba oras ne'e ema eskola ona. Agora iha ne'e, balu universidade bá eskola iha ne'ebé, hela fatin. Koitadu. Ne'ebé ida-ne'e hanesan povu nia oan, ha'u povu nia oan, ha'u husi foho. Ha'u la husi ema ne'e, maibé kontu kebetulan sai reprezentante povu. Ha'u dehan ha'u sente katak ne'e buat ida atuasaun ne'e ke nunka akontese. Ne'e nunka akontese hanesan ne'e. Agora, ida akontese hanesan ne'e, mas hanesan uluk 4 de abril, tinan uluk ne'e, oitavu governu ne'e, ne'e natureza mak halo. Agora ida-ne'e ne'e, ema mak halo, governu mak halo fali dezastre ba ninia povu rasik, ninia ema rasik. Onde 300 tal casas, família, agora ita halo destrui ida-ne'e, ne'e labele. Ita baibain, Parlamentu akompaña, baibain ne'e. Sira dezastre fatin-fatin, governu ne'e fó osan. Nasaun seluk-seluk. Bá buka ida-ne'e ba ne'e. Ha'u la hatene agora sira abandona hela hanesan ne'e. Epa, ne'e, ita dehan halo sá? Ukun para servi ka, ukun para atu destrui de'it, ne'e, ita abandona sira ne'e. Ita labele haruka ema duni sai, duni sai ba. Lae. Iha Konstituisaun, iha artigu 48 hatete, 44 hatete katak ema timoroan ne'e bele sirkula iha fatin ne'ebé de'it. Hela iha fatin ne'ebé de'it. Nah? Prontu, ida-ne'e bele negósiu iha fatin ne'ebé. Maibé se ita hakarak dehan atu hasai sira-nia uma ida, ó tenke organiza didi'ak para sira sai ho dignu, ne'e? Bá hela dignu. Ne'e para ita hotu dehan sentimentu pertense ba malu, i depois sentimentu pertense ba ema nia moris ne'e. Entaun agora kondisaun hanesan ne'e, tanba ne'e mak polísia ami foti. Maibé ohin ami tenke mai iha terrenu tanba bankada husi governu nian dehan rezolve, rezolve, rezolve di'ak hotu, entaun ami mai to'o para haree rezolve duni ka lae. Se la rezolve ida-ne'e, entaun tenke ko'alia nafatin para bele oinsá mak ita bele akama povu nia terus ne'e. Prontu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.